lagi bro. Ih, gede bro. Lumayan. Terima kasih. Kan Marat Soca bro. Lanjut. Alhamdulillah, Marat Soca lagi bro. Lumayan bro. Waduh, lepas bro. Marat Soca bro, lepas bro. Lanjut. Luar biasa. Bro, oke bro. Ini bro, Marat Soca lagi. Di bro.
Cocok lagi bro. Bro. Cocok lagi bro. Ih, gede bro. Lumayan. Bro, panen macet bro, luar biasa. Lumayan bro. Bro, dan bro, bro, ini kalau di tempat saya ini namanya Paracoca bro, nggak tahu di tempat teman-teman apa ini namanya. Lumayan bro. Alhamdulillah. Lanjut bro.
Oke bro, mancingnya cukup sekian dulu. Ini alhamdulillah saya dapat lumayan banyak bro. Para cuacanya ada berapa lah, ya lumayan banyak lah, gede-gede juga ini. Dan ini dia itu lumayan bro. Kalau di sini namanya ikan maracoca bro. Oke, cukup sekian dulu dari saya. Terima kasih buat para semuanya, teman-teman penonton setia dimanapun teman-teman semuanya berada. Semoga selalu diberikan kesehatan dan pastinya panjang umur, murah rezeki bro. Amin. Oke, cukup sekian dulu mancingnya. Sekian dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya bro. Thank you.